ס'איז דא מענטשן ביי מיר אין אפיס וואס מאכן הונדערט טויזנט דאלער א יאר, און ס'איז דא מענטשן ביי מיר אין אפיס וואס מאכן צען מיליאן דאלער א יאר. די זעלבע אפיס, די זעלבע טעלעפאונס, די זעלבע ביזנעס קארד, די סעים לאוגא, זיי פארקויפן די זעלבע זאכן. ס'איז אזוי אין יעדע פאך. גייט אריין א לייף אינשורענס ביזנעס, גייט אריין א מארגעדזש ביזנעס, ס'איז דא מענטשן וואס זענען גאר מצליח און ס'איז דא מענטשן וואס זענען ווייניג מצליח. יא, און זיי ארבעטן אין די זעלבע אפיס. ס'איז נישטא קיין סודות דארטן. די מענטשן וואס זענען נישט מצליח, זיי ווילן זיך איינרעדן אז ס'איז נישט זיי. אזא נודניק מיין באס, ער מאכט מיך משוגע. האסטו געארבעט א יאר דא, וואס איז געשען? אה, מיין באס איז געווען אינגאנצן משוגע. אקעי, וואס איז געשען דא? אה, די פראדוקט איז געווען אזוי טייער, קיינער האט עס נישט געוואלט קויפן. וואס איז געווען דא? אה, ס'איז געווען אזא דזשאנקי פראדוקט, קיינער האט עס נישט געקויפט. תירוצים, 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 תירוצים. פרעג איך אים, זאג מיר, אין די ערשטע, די ערשטע פלאץ וואס דו האסט געארבעט ביי די משוגענע באס, האט איינער געמאכט געלט? יא. פארוואס האט ער געמאכט געלט און דו האסט נישט? איך ווייס נישט. דער וואס האט פארקויפט די דזשאנקי פראדוקט האט געמאכט געלט? ער האט געמאכט געלט. ווי אזוי? איך ווייס נישט. וואס הייסט דו ווייסט נישט? דו האסט אים קיינמאל נישט געפרעגט? איז די תירוץ איז אסאך גרינגער צו זאגן איך בין נישט מצליח ווייל איך האב א משוגענע באס, דזשאנקי פראדוקט, זייער טייער, אלע גוטע שיינע תירוצים. די תירוץ איז אז מען דארף זיך אריינקוקן אין שפיגל און דו דארפסט זען ווי פעל איך? און אז דו ווייסט נישט וואו דו פעלסט, גיי פרעג איינער וואס ארבעט מיט דיר און פרעג אים, וואס טוסטו אנדערש וואס דו זעסט אז איך טו נישט? און נאכדעם זאלסטו טון וואס ער טוט.